Чӑваш Ен каччи Сергей Кузнецов Раҫҫейри спорт туризмӗн пӗрлештернӗ командипе ҫак кунсенче Узбекистанра иртнӗ тӗнче чемпионатне хутшӑнса 2 медальпе килнӗ. Ылтӑн тата кӗмӗл наградӑсем илнӗ ҫӗнтерӳҫӗпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче 10 спортсмен. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Ен каччи 30 ҫулхи Сергей Кузнецов. Санкт-Петербургри Андрей Андреев, Белгород облаҫӗнчи Дарья Елисеева, Мускав облаҫӗнчи Мария Калиновская тӑрӑшса, яваплӑха туйса ӑмӑртура хӑйсене пур енлӗн кӑтартнипе Раҫҫей команди мала тухнӑ. Сергей Кузнецов спорт туризмӗн тӗнче чемпионӗ пулса тӑнӑ. Спорт туризмӗн тепӗр дисциплининче мӑшӑрланса ӑмӑртмалла, ҫуран чупмалли эстафета. Унта тӗрлӗ чӑрмавсене парӑнтармалла. Пирӗн ентеш Андрей Андреевпа старта тухса тӗнче чемпионатӗнчи ӑмӑртура кӗмӗл медаль илме тивӗҫнӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсенчен финиша 9 ҫеккунт каярах ҫитнӗ. Раҫҫей командине ӑсталӑх енчен никам та ҫитеймест. Пирӗн ҫав тери вӑйлӑ команда, тет вӑл. Сергей халӗ ҫитес ҫул Казахстанра иртекен спорт туризмӗн тӗнче чемпионатне хатӗрленет. Унта та ҫӗршыв чысне ҫӳллӗ шайра хӳтӗлесшӗн. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн пуҫарӑвӗпе спортри ҫитӗнӳсемшӗн паракан стипендишӗн питӗ савӑнать. Чӑваш Енре спорт туризмӗпе пур енлӗн ӑсталӑха туптама май пуррине палӑртать каччӑ.